e folau ʻa e Toukaʻi ne fafā pē ki he tahi, he monū naʻe tuku mei langi kuo nekeʻi ʻa e ʻuluaki. Muna e loto ʻi he tau maʻu ke tōlia mai ʻa tope ʻa ola hei lala ke mei e ala ka mamahi e te ulu te ua. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻoatu pē mei heni ʻi he hoʻatā ni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻetau polokalama ko ia ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he hoʻatā Mōnite ʻo e uike kotoa pē, pea mei heni, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. Fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, haʻa taki lotu, pea pehē foki ki Tonga kotoa pē, sola pea mo e vūlangi ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko ia he hoʻatā ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pea lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia he hoʻatā ni. Kole atu pē kiate kimoutolu kāinga, mou kātaki ʻo toki share atu pē ʻetau polokalama ke aʻu atu ki he kāinga kotoa pē, kāinga Tonga kotoa pē, ʻoku malava ke aʻu atu ki ai ʻetau polokalama ko ia he hoʻatā ni. ʻOku ou fiefia foki he hoʻatā ni ke talitali lelei pē Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, kei maʻu taimi ʻi he Mōnite kotoa pē ke fakahoko e talanoa ko eni, talanoa mahuʻinga ko eni ʻoku tau fakahoko ʻi he taʻu ni, ʻa ia ʻoku ma nofo pē ʻi heʻetau konisitūtone. ʻE Palōfesa, mālō e tau maʻu he hoʻatā ni, fēfē hake ʻa ʻAositelēlia na? Mālō ʻe Tonga, ʻa e maʻu faingamālie. ʻOku tau fakafetaʻi pē ai, pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu, pea mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko ʻetau polokalama Tufunga Fonua, pea pehē foki e VPON. ʻOku mau lelei pē, mau sai pē heni Tonga. Ko ia. ʻAlu pē ke mau kiʻi momoko ange ʻa e fonua ni ʻanepō, ko e kamata pē ʻa e ngaahi fakaʻilonga mai pē ki he ʻaluʻalu atu ko eni ki he toe momoko ange mahalo ʻa e taʻu ni. Ka ʻoku ou tui ko e kāinga Tonga heni ʻoku lelei pē, ʻoku ʻi heni pē foki e tamasiʻi Kalauni, Tupou Kālala, pea mo e taʻahine Princess Kalauni, Sinaitakala, ʻoku ou tui ʻoku na laumālie lelei pē, pea pehē foki ki he taʻahine Princess fakafofonga ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, Pilinisesi Lātūfuipeka pea mo e kāinga Tonga heni. Pea ʻoku lelei pē pea mo e kau taki fakapolitikale mo e kau taki ʻo e fonua ni. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻE Palōfesa, ʻoku ou fiefia foki ko e ʻuhinga ko e toe foki mai ʻeta polokalama he hoʻatā ni, ke ta hoko atu ʻeta talanoa ʻi heʻeta talanoa ko ia heʻetau konisitūtone. Ka ʻoku ou kole ke tuku atu e faingamālie, naʻe ʻikai ke toe loko ʻi ai ha fehuʻi mahuʻinga fēfē ʻe lava ke maʻu pea mei he kāinga, ko e tuku kehe ange ʻenau talanoa pē he ngaahi kaveinga ko eni kuo ta talanoa mai ai he konisitūtone. Ka ʻoku ou kole atu pē ke faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ke hoko atu pē talanoa, ka toki ʻi ai pē ha fehuʻi te u toki ʻoatu pē. Mālō Tonga, ʻoku ou tui te ta hokohoko atu pē ʻi he feinga vahevahe ko eni ʻi heʻetau polokalama Tufunga Fonua, pea mo e tau kāinga, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe kei hokohoko atu pē ha tānaki ngaahi fakakaukau mei he naʻa pea mo e ʻoa, mei he ʻō naʻa, ha ngaahi naʻa mei he ʻoa ʻa e Loʻau pea mo e Lukuluku mo e Okooko ʻoku ou fai ki he paotoloaki pē pea mo hono tafungaki e, mo hono tafu e tālafu ʻo e ʻilo, he ʻilo naʻa toe maama ange ai e ngaahi kaveinga, tautautefito ki he konisitūtone. Ko e ʻaho ni Tonga te u hoko atu ka ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ange muʻa ki he fakakaukau ʻo e lao, pe ko e anga e ngaahi sio, ki he fakapōpulaʻi ʻo e kakai, he ʻoku kamata pē lao ko ē ʻa Vavaʻu naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi. Ko ia. ʻA hono ngaahi kupu ʻi he lao fakaangaanga ko eni e makatuʻunga faʻunga ʻo e lao. Pea mo hanga ʻe Tāufaʻāhau pea mo e kau misinale, ko Misa Tōmasi, ko Rāponi, ko Lowry, ko e kau misinale ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻEnau hanga ʻo ʻuluaki fofoaʻi mai ʻe Tāufaʻāhau ʻa e ʻikai ke ne fiemaʻu ke toe ngāue pōpula, ʻa e slavery laws, slave laws. Ko ia. Naʻa ne hanga ʻo fakahū mai ia, pea neongo ko e kuonga ko eni ʻoku kei mālohi, naʻe kei mālohi pē ia ʻi ʻIulope mo māmani ʻa e fakangāue pōpulaʻi ʻo e kakai. Ko e tupu hake pē kuo ʻosi pōpula, pe ko e maʻu pōpula mai ʻi he tau. Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku fakaofo kiate au ʻi he vakai ki heni, ki he lao Vavaʻu, ki he Vavaʻu Code of Laws, ko eni ʻoku ou kamata fakatokatoka atu ai. Ki hono toʻo mai ʻe Tāufaʻāhau ʻi he hangē ko ʻeku lave uike kuo ʻosi ʻo kamata talanoaʻi ia he ngaahi kupu ko eni ʻo e Vavaʻu, ʻo e lao Vavaʻu ʻo pehē hangē ko ʻeku lave uike kuo ʻosi. Ko e Tonga kotoa pē ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ke nofo pōpula, pe fakapōpulaʻi he houʻeiki pe ko ha toe haʻa tuʻi. Ne hanga ʻo fakatoka mai ke toʻo ai ko e 1839 ia, ko e foʻi taʻu mahuʻinga ia ʻi hono tufungaʻi ko eni e lao Vavaʻu. Ko e 1839 ʻa ē pē ko ē naʻe tuku ai ʻa Pouono ki langi, ʻi Pouono ʻa e fonua ki langi mo e 1850. Ko ia. Pea te u ʻuluaki talanoa Tonga ki he fakakaukau ʻo e pōpula ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea te u hanga ʻo toʻo mai ha fakakaukau ʻa e kau filōsefa ke hulu ʻaki ʻenau vakai ki he meʻa ko e fakakaukau ko e slave pe ko e pōpula. Ko e ngaahi ʻe tokoni ʻeku kiʻi huluhulu ko eni ki he kupu ko eni, ko e ngaahi ʻe tokoni ʻeku kiʻi huluhulu ko eni ki he kupu ko eni mo e kupu mahuʻinga hono fofoa. Ko e kuonga ko ia ʻi Tonga, naʻe tokolahi ko ē hono fakalele fonua ko e ngaahi laine tuʻi, mo e ngaahi laine houʻeiki. Pea ko e vahevahe ko eni ʻo e kau nōpele he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e vahevahe ia ʻo e nofo ʻa e houʻeiki he ʻaho ko ia. Ko ia. He naʻe tuʻu e foʻi laine haʻa tuʻi ʻe tolu, Takalaua, Tuʻi Tonga mo Kanokupolu. Pea toe ʻi ai homau ngaahi haʻa mo e houʻeiki mo e kau tauhi fonua tokolahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e houʻeiki ia, houʻeiki lalahi, hoko hifo e houʻeiki, hoko hifo, hoko ki he tauhi fonua. Naʻe nofo e kolo ia ʻe taha ia, pea ko e foʻi vāhenga ʻe taha ia ʻoku laungeau e houʻeiki ia. He ko ʻetau tupu mai ʻi he fekauʻaki fakaetoto mo e taʻataʻa. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia, naʻe ʻikai ko e tokolahi ko e kau pōpula, pe ko e kakai tuʻa ʻi he kuonga ko ia ʻa e anga hono ui, pe ko e kainanga e fonua. Naʻe tokolahi ia ʻi he fonua ko e ngaahi kupu ko eni, fakasōsiale, pe fakapolitikale, ko e houʻeiki ʻi he ʻū faʻahinga kehekehe ʻo e houʻeiki. Toki ʻai foki eni e foʻi kau nōpele toko tolu tolu, ko hono fakasiʻisiʻi mai ia ke tukuange atu ʻa e houʻeiki, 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 haʻa tuʻi, haʻa tuʻi. Ko ia. Ka ʻoku kei tolonga mai pē ngaahi laine ko ia. Neongo naʻe ʻikai ke fakanofo nōpele ʻa Sione mo Pita mo Mele, ka ʻoku kei haʻu pē ʻū laine. Ko e ʻū laine houʻeiki pē pea ʻoku ʻilo pē tautolu heʻetau nofo fakakolo, ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala heni. Naʻe ʻikai ke tokolahi ange ʻa e kakai tuʻa mo e kainanga ʻi he houʻeiki, mo e kupu ʻe taha ko e kau toʻa, mo e kupu ʻe taha ko e kau faʻa, mo e kupu ʻe taha ko e kau toutai, mo e ngaahi vahevahe fakahaʻa. Ko e ngaahi vahevahe fatongia fakahaʻa ʻi Tonga ko e ʻū laine houʻeiki pē mo e ʻū laine naʻe haʻu mei he ngaahi laine tuʻi. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko ē, ko e kau tuʻa ʻi heʻene tukuʻau mai Tonga naʻe ʻuhinga ia ʻuluaki ia heʻene kamata ko e kakai naʻe ʻomi mei he ngaahi ʻotu motu kehe ki he puleʻanga hau ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ko e kakai ko ia naʻe ui ko ē ko e kau tuʻa heʻetau kamata mai. Pea ʻi ai mo e kakai ai ko e kau pōpula, naʻa nau haʻu leva ʻo nofo ʻi he foʻi ʻātakai ʻo e tuʻa, ko e kakai mei tuʻa. Ē? Ko ia. He ko e tokolahi taha ia ʻe tautolu ko e fekauʻaki fakaetangata, fakaetoto. Ko e fiemaʻu ke mahino ʻaupito. Ko hono maʻu hala ko ē ʻi he faʻahinga fakakaukau naʻe ʻomi faka-Uēsite, ko e pehē, naʻe tokolahi ange, ko e fakakaukau ʻaupito ki mui, tokolahi ange ʻa e tuʻa mo e kainanga ʻi he houʻeiki mo e haʻa tuʻi. ʻOmai leva e fakakaukau faka-Uēsite ia ʻe Tonga ko e pilamita, tokosiʻi ʻaolunga ʻalo tokolahi ki lalo. Ko ia. Ko e tuʻu ko ē e fonua ia ʻi heʻeku vakai ʻaʻaku naʻe tokolahi ʻaolunga ia he houʻeiki mo e haʻa tuʻi, ʻo ʻalu hifo ia ʻo kiʻi tokosiʻi ki lalo. Ē? Ko ia. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ena ʻoku nofo sio ʻi he foʻi haʻu ko ē e hisitōlia. Naʻa tau tokosiʻi ki lalo ka tau tokolahi fekauʻaki fakaetaʻataʻa mo fakaetoto ki ʻolunga. Tuku kehe ngaahi kupu ko eni ko e kau toʻa, ko e kau faʻa, ka ko e toe ʻū laine, ko e kau tufunga hā, tufunga hā. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e feinga foki eni ke huluhulu ange pea ko e foʻi, ko e kau tuʻa naʻe ʻi ai ko ē ʻa e kau pōpula. ʻA ia ko ʻetau nofo ko ē mo e ngaahi tala ko ē ʻo Tonga ko e pehē ko e kau Niuē, ko e kau tuʻa, pea naʻe ʻomi ai, ko e kau Lotuma, ko e kau Tahiti. Naʻe ʻomi kinautolu pea ʻomai nautolu ke nau fai fatongia, ʻa e fatongia matāpule. Pea ko e tuʻu ko ē ʻū Falefā mo e ʻū Haʻa ʻoku fele ai ʻa e kau muli naʻe ʻomai he ʻū vaʻa, ko e ʻomai ke nau fai e ngāue ʻa e kakai tuʻa mo e kau pōpula. Pea ʻatu ki ai e hingoa ko e kainanga e fonua. ʻIloʻi ʻetau foʻi tau ʻe Tonga. Ko ia. Ko e tau ia ʻa e ʻū haʻa. Ko e te kau pē ki ha haʻa, tautolu naʻa tau nofo fakakāinga, nofo fakafaʻahinga ʻi he ʻū haʻa. Ko e te kau pē ki ha haʻa, ʻoku te kau kita ki he toto ʻo e ngaahi houʻeiki ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku kei mahino ʻaupito e foʻi meʻa ko ia, he ko e ʻū hohoko ko ē ʻatautolu e ngaahi. Mahalo ko e sio ko ē ki he tohi hohoko, mahalo ko e pēseti. Pēseti ʻe 80 pe toe lahi ai ʻetau ʻū tohi hohoko ʻoku. Lele kātoa pē ʻū tohi hohoko ia ko eni ʻoku mau ʻosi sio ki ai ʻe lau ngeau lau afe ʻalu pē ʻo tau ki he houʻeiki, tau ki he tuʻi, tau ki he haʻa tuʻi. Pea ʻoku kau kātoa ʻa e kau Tonga ia ki he ngaahi foʻi haʻa. Pea ko e ngaahi foʻi haʻa, ʻoku ʻi ai ʻa e kāinga mo e faʻahinga. Ko honau fāmili pē ia ʻo nautolu ne tau ngāueʻaki e lea fāmili, ʻa ʻo ni fakaetoto. ʻA e nofo ko ē ko loko pēseti ia ʻe 98 ai ko e foʻi kāinga pē. 95 tuku kehe ʻa nautolu naʻe mali mai. Ko e nautolu mali mai pē mei he ngaahi haʻa. ʻOku ou tui ʻe Tonga ʻoku mahino leva ko e pōpula ia naʻe ʻikai ko ha pehē ia ke hangē ko e fonua ko ē ko Kalisi. Tokolahi ange kau pōpula ʻi he kau Kaliki. Ē? Pea ko e kau Kaliki, nautolu naʻe temokalati. ʻI he ngaahi fonua puleʻanga hau ko ia. Ē? Ko tautolu naʻe tokolahi ange ʻa e houʻeiki mo ʻenau fekaukauʻaki mo e kāinga mo e faʻahinga ʻi he kau tānaki mai mei tuʻa. Tuku kehe kinautolu naʻa nau femaliʻaki. ʻA ia ko e pōpula ʻi Tonga, ko e ngaahi laine naʻe ʻomai mei tuʻa, pe ko e ngaahi laine naʻe maʻu mai, ko e ō mai ʻi he tau, pe ko e tupu hake pē kuo nau ʻosi pōpula. Pea ko e fakakaukau ʻo e tuʻa, ko e tupu mai mei ai. Mei he fakakaukau ʻo e pōpula. Ē? Pea faʻahinga leva he haʻu e kau misinale, manatuʻi ʻe Tonga, kapau he ʻikai ke mahino e ʻū meʻa ko eni, ko e ʻū fakakaukau ko ē naʻe tānaki mai ki mui ʻoku ʻomai ia ʻo fehālaaki ʻa e tukuʻau mai ʻa e fonua. Ē, pea ko e tau vakai leva ki ai, naʻe makatuʻunga leva e konisitūtone, ʻi he ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe fakapōpula ʻa e houʻeiki, pea ʻoku ʻuhinga e talanoa ia ʻa Tupou ʻUluaki ki he fuʻu houʻeiki lahi ʻo e fonua mo e haʻa tuʻi lahi, mo e kau toʻa lahi, mo e kau kakai naʻa nau pule he ʻū meʻa ke fakasiʻisiʻi. Ka ʻoku nau toto ʻi Tonga, nautolu e tokolahi. Kia kinautolu ʻoku lahi ange ʻenau toto muli. Tuku kehe ngaahi fetaʻaneʻaki ʻi he lēvolo ʻi ʻolunga. Naʻe haʻu nautolu ia kau he kau houʻeiki mo e haʻa tuʻi, hangē ko e tefito ko e ongo fonua ko Haʻamoa pea mo Fisi naʻe fai e fetaʻaneʻaki he lēvolo ko e ʻikinga faʻunga ʻi ʻolunga. Ē? Ka ko e pōpula, ka ko e pōpula ia ʻi Tonga. Naʻe fuʻu fakapōpula ʻaupito pē ia. ʻIkai hanau mahuʻinga nautolu. ʻO tatau pē mo e fakakaukau ʻo e pōpula te u kiʻi lave nounou ki ai mei he ʻū fonua ko ē. Puleʻanga hau pe ko e ʻū fonua naʻe pā founga pule naʻa nau ʻi ai. Ko e pōpula ko hoʻo tupu hake pē kuo ke ʻosi pōpula, ko e ngaahi naʻe pōpula ho tamai, naʻe maʻu mai hoʻo kui, ko e pōpula he tau. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau totonu, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakamaau totonu ʻanautolu. Ko e pehē pē ko ē ke tāmateʻi, pea tāmateʻi. Pea naʻe faʻa fai pehē ʻa e houʻeiki mo e haʻa tuʻi ki he kau pōpula pe ko e kau tuʻa, pe ko e ngaahi laine meia kinautolu ka kuo nau mamaʻo atu mei he loto senitā. Ē? Lava leva ke nau hū mai nautolu ʻi he kau tuʻa, tuku kehe ange ʻa e kau pōpula. Mai tau foʻi lea ko e hopoate. Ko e faʻahinga ko e hopoate ko ʻete nofo kita ia kuo taʻeifo e moʻui ia. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga. Pehē pē mate, mate. Ka ke te taʻekai he ʻaho ni ko e faʻahinga nānunga ia ʻo e ʻaho ko ē. ʻA ia, fai ko e foʻi tau ʻa Tāufaʻāhau pea ne hanga ko hono fakatoka e lao vavau. Pea ne tuʻutuʻuni leva ai he ngaahi kupu kau ia, ʻi he naʻa ku ʻosi lave ki ai kuo ʻosi. He ʻikai toe nofo pōpula ha taha ʻi he fonua ni. Houʻeiki mo e haʻa tuʻi, kau nōpele ko eni naʻe ʻosi fakanofo mai naʻe toko 30, pe naʻe 20 pē kau nōpele naʻe fuofua fakanofo e ʻaho ko ia. ʻE ʻi ai e faʻahinga ia naʻe ʻikai ke nau fiemālie ke fakanofo nōpele, he ko e kau houʻeiki ia. Mo e ʻū tauhi fonua naʻa nau pehē, ko e kau toʻa, pe ko e houʻeiki, pe tuʻi. Naʻa nau pehē ʻe ʻoange, ka naʻe filifili ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo Tāufaʻāhau mo e Tautahi, ʻo filifili mai ai e kau houʻeiki nōpele. ʻO kiʻi fakafāsiʻi monumiʻi hifo leva e fuʻu kau houʻeiki e fonua naʻe tokolahi ʻaupito, ʻaupito ʻo ʻai e foʻi taha ke ne fakafofongaʻi mai e haʻa. Fakafofongaʻi toko ua atu ki he haʻa ʻo ʻaluʻalu hifo ai e fika. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ia ki he fonua e foʻi liliu ko ia ʻa Tonga. Hono taʻefakanōpeleʻi ʻa e fuʻu kau houʻeiki lahi naʻa nau pehē nautolu. Pea ko honau ngaahi haka ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou sio hifo ki he ngaahi longoaʻa ʻoku fai ko e ngaahi hako e ʻū laine ko ia. Ē? Nau toe fiemaʻu, kuo tangi mai honau toto, nau toe, nau fiemaʻu, nau toe, naʻe totonu ke nau taki mo nau pule, mo nau nōpele, mo ia. Ē? Manatuʻi ʻikai ke tau lava fakaʻinasi tatau e taha kotoa pē ka ʻoku lave pē ki ai pea mo e kau pōpula pea mo e kau tuʻa, mo e kainanga e fonua, naʻe fai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻi he pō hono 1839, toe fakamaʻu he 1850 ʻa e ʻū lao ʻo e Vavaʻu Code. ʻOua toe fai ha meʻa pehē. ʻOua toe tautea noaʻia, ʻoua toe tāmate noaʻia, ʻoua toe fakaaoao ʻalu atu pē houʻeiki ia, pe ko e nōpele, ʻo toʻo mai kātoa hoʻo koloa. Hū mai leva e fakakaukau ko ē faka-John Locke ʻoku lave ki ai, faka-ʻAmelika, faka-Pilitānia naʻe haʻu mo Westminster. Ke maluʻi hoʻo moʻui, maluʻi hoʻo tauʻatāina, maluʻi hoʻo koloa, pe ko e kakava ho nima. Ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e pōpula, ʻe meʻa mahuʻinga ʻaupito. Kau kiʻi lave siʻi ki he lau e kau filōsefa, pea u fakafoki atu pea ta toki hoko mai ki he ʻū kupu, ke toe fai talatalanoa ki he ʻū kupu ʻo e lao ʻa Vavaʻu Tonga. Te u lave pē mahalo ki ha kau filōsefa ʻe toko fā pe toko nima, nounou pē. Ko ʻAlisitōtolo naʻa ne pehē ʻe ia, tupu hake foki ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu kau pōpula ia, ʻa ia ʻoku ou lau tokolahi e kau pōpula he kau Kalisi. Pehē pē ʻAlisitōtolo ē, ko e angamaheni ia, ko e nōmolo ia. ʻAlu hake pē ʻAlisitōtolo ē talamai, ko e tonu pē ia e faʻahinga ko eni, ke nau pōpula. Pōpula. Pea ko e faʻahinga fakalea ia ʻo e ʻaho ko ia. Ke hanga ʻAlisitōtolo fakaangaʻi ia ki muʻa e kau filōsefa, pehē ʻAlisitōtolo. ʻOku ʻomai pē tangata ia, ʻoku ʻi ai e kakai ke fakakaukau, mo e kakai ke taʻefakakaukau, ʻoku ʻi ai e kakai ke pule, mo e kakai ke nau puleʻia. Pea ʻi ai mo e kau mālohi, pea ʻi ai mo e kau foʻi, pea ko e kau foʻi ʻi he tau, pe ko e tupu hake pē, kuo ʻosi pōpula, nau pōpula pē nau. Ē? ʻI he hanga ia fakatātā ko e kau pōpula ʻoku hangē ha kulī, hangē ko e fakatapu. ʻOku nofo pē ʻa e kulī ʻi ʻapi ko e pōpula ia ʻa e master. Ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻa e ʻaho ko ia, fakanounou ʻAlisitōtolo. Meʻa lelei e pōpula ia pea fai tuʻutuʻuni pē master. ʻA ia mate, mate, moʻui, moʻui. Pea te ke nofo pōpula pē koe ia, kae ʻoua leva ʻoku pehē master ke fakatauʻatāinaʻi koe. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻa Kalisi, ʻa e kau Kalisi ia, pe ko Kalisi. Pōpula pē ke mate. Pea ʻikai ke ʻi ai hanau totonu ʻanautolu, ʻikai ke fakamaauʻi tatau nautolu ia mo e kau sitiseni ʻa Kalisi. ʻIkai ke ʻi ai hanau totonu ke nau kau he temokalati, ʻikai ke ʻi ai hanau totonu ke nau fili, pe te nau kau ki he Fale Alea. Holoʻi mai pē ʻe ʻAlisitōtolo. ʻE tui ki ai e kuonga ia ko ia haʻu. Maʻu mai ki he kamata e lotu fakakalisitiane, haʻu ki he senituli 10, 9, 11, 12, haʻu e kamakamata ko ia, kuonga ko e Middle Age. Mapuna hake ʻa e Sangato ai ko e filōsefa, ko Sangato ʻOkusitino. Talamai ʻOkusitino ia, ko e pōpula ia, ko e kakai angahala ia. Ko e nofo pōpula talamai ʻe ia, mei he fakatupu. Ko e kakai ko ē, naʻe ʻi ai e kakai ke māʻoniʻoni mo taki, pea ko e pōpula ia, naʻa ne pehē ʻe ia ko e foʻi angahala ia, ko e tō ko ē ʻa e tangata naʻa ne hanga ʻi he ngoue ʻĪteni, naʻa ne hanga ʻo fakatupu ʻa e meʻa ko e angahala. Pea talanoa leva ki ai ʻa ʻOkusitino ia. Ē? Ko e angahala e pōpula, pea ʻoku sai pē, ʻoku fiemaʻu pē ke ʻi ai ha kau pōpula. He ko kinautolu ko ia ʻoku tatau pē ia mo e kakai angahala. Pea ʻoku finangalo pē ki ai e ʻOtua ia, ʻoku talanoa ia ʻa ʻOkusitino. Ka tau vakai Tonga, ʻosi ʻAlisitōtolo fuʻu senituli lahi ʻa e fia kimuʻa ʻia Kalaisi, ko Sangato ʻOkusitino ia kimuʻa ʻaupito ʻia Kalaisi. Haʻu ki he senituli 8, 9, kamata mapuna ki ai e kau tangata ko e 7. Tupu hake tangata taha ko Sangato Saint Aquinas. ʻI he tuʻa ia ʻo ʻOkusitino pe ko Augustine. Ne ʻalu ʻe ia ia ki he fakakaukau ʻa ʻAlisitōtolo, naʻa talanoa ki ʻAlisitōtolo. ʻAlu leva ia ʻo toe poupouʻi atu ia ʻa e haʻu ia mei he tuliki ʻe taha. Ka ko hono fakatonuhiaʻi ʻa e meʻa ko e pōpula. Pea tau haʻu ai ʻo makape ange kau filōsefa, ko Rousseau, ko Voltaire, mo John Locke, kau tama ko ē ʻoku ou faʻa talanoa ki ai, ʻo tala mai ko e foʻi fakapōpula ia, pea ko e tangata mo e fefine kotoa pē naʻe fanauʻi mai ia tatau. Natural rights naʻa nau talanoa ki ai. Pea ko e faʻahinga tokāteline ʻe taha ko e liberalism, naʻe tupu mai he senituli 17, 18, 19. Ka ko e fatongia ʻi Tonga, kae lele pē ʻa e lao ia ʻo e ngāue pōpula, pe ko e kau pōpula ia mo e master slave naʻe kei haʻu pē ia. Toki tāmatemate mai ʻAmelika, ʻa eni ʻoku tau sio ai he fuʻu tutu naʻe fai. Ē? ʻA e Black Lives, ko ia ko ē? Black Lives Matter, ʻa e foʻi movement ko ē naʻa tau mātā he taʻu kuo ʻosi. Tau vakai ai. Haʻu pē ko ē kei haʻu pē, kei tolonga pē ʻū kongokonga ia ʻo e lao ʻo e master slaves ʻi ʻAmelika, teʻeki ke taʻaki kātokito. ʻO e lua mapuna hake. Ko tautolu ia, ʻoku ou fie ʻomi ai Tonga ke fakaʻosi ke fakafoki. Tāmateʻi ʻaupito ia, kamata hono fufulu e foʻi fakakaukau ia ʻo e pōpula, ʻo e slave. Taʻaki māmālie ia he lao ʻa Vavaʻu. Ko e foʻi tuʻutuʻu laumea mahuʻinga ia ʻa e kau misinale, ʻo e ʻaho ko ia mo Tāufaʻāhau ʻi hono fakavaʻe, hono taʻaki ʻa e lao pe ko e moʻui ʻo e nofo pōpula ʻi he kamata mai ʻa e 1839, haʻu ai hono fota mai ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa pehē. Aʻu mai ki he 1850, ʻo toʻo fale pē ko ē aʻu mai ki he 1875. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatonuhiaʻi ha meʻa ia ko e lao pe ko e moʻui nofo pōpula ʻi Tonga. Ē? Ko e ngaahi fakaʻuhinga ia ʻa Tonga, tala mai ʻoku tau kei nofo pōpula pē, fakaʻuhinga puleʻanga fakatuʻi. Ko e hā pē ngaahi ia ʻenau fakaʻuhinga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kupu pehē ia he konisitūtone. ʻO hangē ko e ngaahi kupu ʻoku tau kei maʻu he ngaahi fonua ʻo aʻu ki ʻAmelika ʻoku teʻeki ai ke nau lava tatala ki tuʻa. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia kapau ʻe fakamāʻopoʻopo ki ai. Tau sio ki he ngaahi tefitoʻi palopalema fakamāmani lahi ki hono fakapōpulaʻi mo hono lolomi mo hono moloki e faʻahinga tangata. Naʻe kau ʻi he fakavaʻe ʻo tautolu ke taʻaki kinautolu. Neongo pehē faʻahinga ia, ʻaho ni ko e puleʻanga fakatuʻi ko e puleʻanga slave fakapōpula. ʻOku ʻikai pē ʻoku sio pehē ia fakaako ki ai. Ē? Ka ko e fehuʻi foki pe ʻoku hoko totonu ʻi he konisitūtone mo e lao mo ʻetau nofo. ʻOku fai ʻa e foʻi ouau ʻo e fakapōpula hangē ko ē kuo hoko mai, kuo talanoa ki ai, pea vakai ki ai, pea tui ki ai kau filōsefa kimuʻa, pea toe aʻu mai feinga mai kau filōsefa, feinga ke taʻaki, ke taʻaki, ke ʻosi mei he ngaahi fonua. Ka ko tautolu, ʻoku sio kātoa ko eni ki heʻetau konisitūtone mo e ngaahi foʻi taʻu naʻe liliu mai ai ʻo haʻu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻIkai ke u lava maʻu ha kupu ai te ne fakahanga ʻo poupoua mo fakatonuhiaʻi ʻoku kei ʻatā mo ngofua mo fakaʻaiʻai ʻa e nofo pōpula ʻi Tonga. ʻIkai. Ē, ka te u fakafoki atu Tonga, ē? Ko ia. Mālō ʻaupito, ē, Palōfesa, ko e foʻi fehuʻi eni ʻe tolu kuo lava e kāinga ʻo tuku mai he taimi ni ke ʻoatu kiate koe. Ka u ʻoatu tahataha pē ko e ʻuhinga ke fai ha sio ki ai, pea mo e felāveʻi ko ē he takaveinga. Ko e fakakaukau eni kuo ʻomai ʻe he tokotaha ko Sione, naʻa ne pehē, ko e senituli eni ʻe fiha e kakai Tonga, ka ʻoku teʻeki ke tau aʻu kitautolu ia ʻo toko tolu kilu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga mai ʻa Sione, ko e talu eni ʻetau hangē eni naʻe tokolahi ange ʻa Tonga ia he taimi kuonga kimuʻa, ʻi he kuonga mai ko ē kimui ni. Ko ʻetau fononga mai eni he fuʻu senituli lahi, ka ʻoku sio ia ʻoku hangē ʻoku tau fuʻu tokosiʻi ʻaupito kitautolu ia, ʻa e kāinga Tonga he taimi ni. Teʻeki ke tau totolo ʻo half a million, ki he nima kilu heʻene anga ko ē ʻene fakamatala. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku feinga ko ē ʻa Sione ke ne tala mai heni. Ko e talanoa ki he ngaahi tau mo e ngaahi haʻa ʻo ʻenau kau toʻa, ka ʻoku ou fifili ʻoku teʻeki ke tau half a million. Ka ʻoku hangē naʻe tokolahi ange ʻa Tonga ia he kuonga muʻa. ʻA ia ko e fehuʻi ia ʻoku ne ʻomai, ʻoku hangē ki ai ia, naʻe tokolahi ange ʻa Tonga ia kimuʻa. Ka ke fai ange muʻa haʻo fakamatala ki ai ʻe Palōfesa. Fakamālō atu Sione, fehuʻi mālie ʻaupito eni ʻe Tonga pea mahuʻinga, ē? Ko ia. He ko e moʻoni ʻa Sione heʻene fifili. Ko ia. Ko e talu eni. Talu eni e taha kilu tupu ʻa Tonga eni he taʻu ʻe fiha. Ko ia. Pea ʻoku meimei ua kilu ʻa muli. Ko ia. ʻA ia ko e tau ofi he tolu kilu, tolu kilu tupu. Tau ʻosi ʻova ai fakamāmani lahi. Ko ia. ʻOku moʻoni ʻaupito Sione e foʻi fifili ko ia ʻoku ʻuhinga lelei ko e. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie lave ki ai Sione. Hangē ʻe Tonga naʻa ku talanoa atu kimuʻa, ʻa e mali lahi ko ē ʻa onoʻaho. Ko ia. Tangata ʻe taha mo hono mali ʻoku fai atu pea 10 tupu, 20, 30 pea toe tokolahi faufau atu e haʻa tuʻi ia ʻalu ki he laungeau. Ē? Ko ia. ʻA e houʻeiki tangata toe tatau pē mo e houʻeiki fafine naʻa ku ʻosi lave ki ai naʻa nau toe fakaʻatā pē ʻi heʻetau faʻunga motuʻa ke nau toe mali lahi pē. Tau fakalea pē foʻi lea mali foki, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lea pehē ko. Mahalo ko e taʻane, ē, ngaahi lahi ngāueʻaki houʻeiki pe ko e hā no, ē, nau nofo. Ko ia. ʻA ia ʻe Sione, ko e ʻuhinga ia ʻe taha, ʻetau sio ki he fanga fuʻu tau lahi naʻe fai ʻi onoʻaho, ka ko e ʻuhinga he naʻe tokolahi. Ka ko e hangē ko ʻeku lave kimuʻa, ko e ʻuhinga ia ko e tokolahi ʻetau toto houʻeiki mo ʻetau toto haʻa tuʻi. He ko ʻetau tupu mai mei he fuʻu tuʻi ʻe taha naʻe hono kau sinifu naʻe toko 100. Ko ia. ʻA ia ko e toko taha ai pe toko ua ai, ʻoku haʻu ai ʻetau fanga kui. Ka fakafuofua ki he fuʻu fānau ʻa e Tuʻi Tonga ʻe taha, mo e Tuʻi Kanokupolu, mo e Tuʻi Takalaua, ko e ʻuhinga ko honau ngaahi mali naʻe lahi. Pehē ki honau fanga tuofāfine, pehē ki heʻenau faʻē, ko ʻenau faʻē naʻe fāʻele ki he tuʻi ko ē, maʻu ai nautolu, ko e fakatapu, toe fāʻele ki he tuʻi ko ē, mo e houʻeiki ko ē. Feʻuʻusi, fepikipiki e meʻa ko e toto mo e taʻataʻa. Ko ia. ʻE Sione, pea ko e kamata ko ē lotu faka-Kalisitiane, naʻe kamata leva ai hono tuʻutuʻu, ʻo ʻalu pē ʻo fakasiʻisiʻi. Naʻe faingataʻa ki he kau Tonga ʻe ʻai pē ke mali pē ki he tokotaha. Mālō ʻenau lava pea ʻi ai e kau houʻeiki mo e haʻa tuʻi, pea ʻi ai pē kakai e fonua naʻe ʻikai ke nau lava. Toki tāmatemate mai e mali lahi ia mo e meʻa pehē ia ki he senituli kuo ʻosi pē. Haʻu aʻu mai ki he 40, 50, kei fefeingaʻi ke tukuange atu, ē? Ko ia, ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe taha Sione ʻetau ʻalu ʻo tokosiʻi. Ko ʻetau tukuange ʻa e foʻi mali tokolahi. He ko ʻetau sio ki he tau mai senituli 18 mo e 19, pe ko e kakai fua ia mei fē, mo e tāmate lahi naʻe fai kae kei toe ʻi ai pē kau Tonga naʻe kei toe mai ʻo tau tupu mai, tau tupu mai mei ai. Ka mahuʻinga ʻo fehuʻi pea ko e ʻuhinga eni ʻe taha ʻoku ou ʻoatu ai. Tau haʻu leva mali pē ʻa e fefine ʻe taha ki he tangata ʻe taha. ʻAlu leva ʻavalisi ia ʻo e fānau ʻa e fāmili ʻe taha. Naʻa tau nofo mai ʻavalisi he tau mafuli ki he mali faka-Kalisitiane ʻo meimei nofo pē he toko 10. ʻA e tangata, ʻa e husepāniti mo e uaifi, ʻa e fakaʻavalisi ʻoku talanoa ki ai. Ko ia. Haʻu ia ki he taimi ni Sione meimei nofo ʻavalisi ia ʻa e fānau ʻo e tokolahi ʻi he nima he taimi ni ʻe sio ki he tatau pē ʻa muli mo Tonga, ʻavalisi. Ko e talu ko ē, fakafuofua leva mei he talu leva ʻa ʻetau mali faka-Kalisitiane ʻe taha ki he taha, ʻalu hifo ʻavalisi ʻo 10. Fakafuofua mei he foʻi ʻalu hifo ko ia, ko ʻetau fakafuofua ki he kimuʻa ko ē pea fai e mali husepāniti mo e uaifi taha ki he taha. ʻAvalisi ia ki he fānau ʻe toko 10. Tau tupu hake ko e anga maheni, ko e nōmolo ia, ko e toko nima ia, tokosiʻi ia. ʻAvalisi naʻe toko 10. Ē? Ko ia. Fakafuofua mei ai ki he mali tokolahi ko ē ʻi muʻa. Ko e toko 40, 50 ʻa e foʻi fāmili ʻe taha. Ko ia. Ko e tau sio ko ē ki he fāmili ko ē ʻo e kau ʻAlepea. Ē? Ko ia. Tuʻu mai tuʻi ia mo hono mali ʻe 10 pe 11, pe 20, mo e fuʻu fānau mo e fanga mokopuna. Kuo nau ʻosi fai ʻe nautolu ia he 500, 600 e fuʻu fāmili. Ko e meʻa ia naʻe hoko kia tautolu. Ka ko e fakafoki atu Tonga. Ko e fehuʻi hono ua ē, Palōfesa, ko e fehuʻi ʻa e tokotaha ko Frank, kātaki ʻo ʻeke atu ki he Palōfesa, ko e hā haʻane tokoni fakaʻenisinia ke toe sai ange nofo ʻa e Tonga ʻi he taʻau ʻo e taimi. Ko e fehuʻi fakaʻenisinia eni. Ko e fiemaʻu ha tokoni fakaʻenisinia. ʻIo, ko e, ʻoku kehekehe pē ʻetau tali ki ai, ʻoku ʻi ai pē ʻetau fakakaukau fakatāutaha, ka ko e ʻuhinga ko e fehuʻi, kae tuku mai pē ke u ʻoatu pē ha ngaahi fakakaukau ko e ʻuhinga naʻa au. Ko e meʻa mahuʻinga ʻe taha, ko e pē ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku fie ʻoatu. Ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga ʻe taha ko ʻetau ako. Ko e ʻuhinga eni ko e ō ako. Ko ia. ʻI fale ako. Tatau pē pe ʻoku ke nofo ʻi Tonga, pe ʻoku ke nofo ʻi muli. Ko ʻetau kakai Tonga ʻe Tonga, fakaʻavalisi ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ke nau toe hoko atu ʻenau ako. Ko e kiʻi tuʻusiʻi ʻaupito ia ʻi muli mo Tonga, ʻoku ʻosi pea nau toe feinga ke nau hoko atu. ʻOku tau pehē ngali lahi e pēseti ka ʻoku ʻikai ke lahi. Ē? Ko ia. Ko e pēseti ko e faʻahinga ʻoku fiemaʻu ke nau toe ako ʻi Tonga, pea mo e ako ʻi muli ʻoku siʻisiʻi. Ko e anga ko ē fakafuofua ki ai, ko Tonga mahalo ko e pēseti ʻe 30. Mahalo ko e tokolahi ange Tonga ʻi muli, lau pēseti. Ko ia, ko ia. Ko muli ia ʻoku tokosiʻi he ʻoku sio ʻaku ki he vāhenga mo e fonua kotoa pē, ʻa e fiemaʻu ʻa e kakai Tonga, he ke nau fakakaukau lelei, ʻa e fiemaʻu ke nau ō ako. ʻOku hangē ia ha fakaʻalomā ia ko e ʻai ke te toe ʻalu ʻo ako. ʻI ha faʻahinga meʻa pē ʻe Tonga. Ko tautolu ia, tau saiʻia pē tautolu ke tau ngāueʻaki pē ʻetau taukei ko ē naʻa tau maʻu mei Tonga, pe ko e taukei pē te haʻu maʻu hē. Ē? Ko ia. Siʻisiʻi ʻaupito ʻeku sio ʻaku ia he ngaahi vāhenga, he ʻikai ke u ʻai hua atu he ngaahi fonua. ʻOku ʻi ai e faingamālie, he ko e foʻi meʻa ia fika ʻuluaki mahuʻinga ʻe taha. Kuo pau, pea ʻoku ʻikai ha ngataʻanga ia ʻo e ako kiate au, pea mo e Loʻau. Tau ako pē ke tau aʻu ke tau taʻu 80, pea te toki teuteu atu ai. He ko e liliu mo e fihi ko ē ʻa e māmani mo e ʻunivēsi mo ʻetau moʻui, ʻoku ʻoma ange ia ʻi hotau ʻatamai mo e malavaʻanga hotau ʻatamai ke tau fakakaukau. Ko ia. Ko ʻene siʻisiʻi ko ē ʻetau ako, pea siʻisiʻi ʻetau feinga, so, ʻi ai ngaahi meʻa ʻalu ako ki he removal, ē? Ako ki he gardening, ako ki he certificate, meʻa kotoa ia ʻi muli he ʻaho. ʻAlu pē tama ia ʻi muli ni tama Tonga ia, ʻo paunisā pē, ʻo kāteningi pē, ʻo ʻiate pē, fakamolemole atu. ʻIkai ke ne hanga ʻe ia ʻo ʻiloʻi ʻe toe sai ange ʻene paunisā mo ʻene security ka ʻalu ʻo ako. He foʻi tafaʻaki ko ia, ʻi heʻetau nofo muli. Pe ko ʻene kāteningi, pe ko ʻene fakamaʻa ʻapi, pe ko ʻene ʻiate ʻe toe kalasi kehe ange ka ʻalu ʻo ako. Pea ʻoku ʻiloʻi ʻe he kau ʻiate ʻAmelika ko kinautolu naʻa nau ō ʻo ako mei ha niʻihi, pe naʻa nau toe ʻofa hanau ako. ʻOku maama ange ai ʻa e ʻatamai. ʻIkai Tonga, ko ʻete fai pē ʻa e foʻi security tatau pē he taʻu ʻe 50 ʻete nofo muli, ʻikai pē ke te toe mavahe kita mei he meʻa ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Kuo pau ko e foʻi must ia. is a must. Ko e meʻa kuo pau ʻi heʻetau nofo muli, ko e ʻuhinga, ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. Lilingi vave ʻaupito e ʻātakai ia mei he malavaʻanga hotau ʻatamai ke tau fakakaukau ki ai. Ka kuo pau ke tau ako, ke tau lava ʻo ʻalu, ke tokoni. Ke pehē atu ʻe solova e palopalema ʻetau nofo muli, pe ko ʻetau nofo ʻi Tonga. Ke tau maʻu ʻa e foʻi fiekaia mo e fieinua. Haʻu ko e ngaahi matakali ʻi heni he Statistika Tonga. ʻI heni, ʻoku ou talanoa pē au ki ʻAositelēlia ni. ʻIkai ke toe ha kiʻi matakali, haʻu eni kau ʻAfilika he taimi ni ko e kau ʻĒsia, nau ō mai pē ʻo hū ako. ʻOku maʻa ʻetau kakai Tonga, ʻa tautolu ia, he ō ako ki he ʻū meʻa ko ē. Ako ke toe sai ange lea fakapālangi, ako ke toe lelei ange kalama, ʻoku maʻa ia. ʻOsi pehē pē ʻoku ʻikai ke ne lea fakapālangi, ʻai, ʻai, ʻai pē. Haʻu ko e kau ʻĒsia, mo e kau ʻAfilika, mo e kau Lepanoni, kau ʻAlalepe, ʻa nau ō mai nautolu ʻo ako. ʻAlu nautolu ʻo poto lea fakapālangi, pea nau toe hū nautolu ki he ʻunivēsiti, pea nau master mai nautolu, maʻu ʻenau certificate heʻenau ʻū malaʻe. Nau ʻalu mo nautolu ia hekeheka. He ʻū tuʻunga māʻolunga e fonua, ka tau lopapa pē tautolu ia ʻetau ngaahi anga maheni. Ko ʻetau taʻeako, pe taʻefeinga ke fakalaka ʻetau ako, te tau nofo pē he foʻi meʻa tatau naʻa te haʻu ʻaki ʻi he taʻu ʻe 70. I mean, ʻi he 70 pe 80 pe 60. Fakaʻapaʻapa pē au ki ai. Ko e lea ko ē kau pālangi, ngāue mālohi pea ke toe ngāue poto ange. Work hard, work smart, smart. Toe māsila ange pea toe. Lava pē ia ʻo fai taʻeako, ka ko ʻeku talanoa, ʻe toe lelei ange, pea toe tānaki mai ange ke tau ō ako. Ko e fehuʻi mahuʻinga eni pea ʻoku ou fie fakamamafaʻi. ʻA e mahuʻinga. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha e ʻū polokalama ʻa e Loʻau, he ʻoku mau lave. ʻOku ʻikai ke ha ʻuhinga ʻe Tonga ke u haʻu au mei Loʻau ʻo fai ha ʻū polokalama fakaako pehē ni ʻe fiha. Ka ko e tokoni ia mei he kiʻi okooko mo e lukuluku maumau. Heiʻilo naʻa ʻaonga atu he ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻikai ke lahi e kau ō ia. Hangē ko e meʻa ko eni fakapolitikale. Ko ʻeku talanoa eni he konisitūtone mo ʻetau haʻu ko eni ʻeta polokalama. Ko ia. He ko e ʻuhinga he taʻemahino ʻeku sio ʻaku ia ki he mahino lahi ʻa e tokolahi tefito ki he movement ko eni ko e PATOA. Ē? Ko ia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kia nautolu. Taʻemahino lahi. ʻOku ou lea hangatonu pē heni pē ki Tonga. Ko e ngaahi tefitoʻi tui ia. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa pehē ka ʻoku nau. Ko e poini ʻe taha Tonga ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ō e kakai ko eni ʻo ako. Ē? Ko ia. Ko e tokolahi e kakai ia ko eni muimui ko eni ʻoku tokolahi ia ko e kakai ia ʻoku nau ako ke maama, ʻenau ʻatamai ʻi he ʻū tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻoku nau muimui ki ai. Ko e meʻa fika ʻuluaki, ko e ako. Ako ngāue taukei, pe ko e ako ke maama e ʻatamai. Ē, vocational, pe ko e educational. Ko e meʻa ʻe taha Tonga kuo pau ke tau feinga, ko e lotu, ko ʻene kaveinga ʻe taha, ko ʻene fatongia ʻe taha, ko hono fakaʻulungaangaʻi mo hono fakamōlaleʻi ʻetau moʻui. Ko ia. Ko ʻetau sio ki he lotu, ʻo tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa hono ngaahi lelei ke tokoni ki heʻetau moʻui fakalaumālie, ʻe anga hono ui pe ko hono fakaʻulungaangaʻi. Pe ko ʻetau feinga ke tokoni ki heʻetau moʻui fakamōlale. Fuʻu taʻefakamōlale ʻaupito e kau Tonga ia he haʻu ki he mītia fakasōsiale, fakailifia mana, fakamanavahē ʻi he vakai. Tau lau ko e kakai lotu, sio ko e ke tokoni e lotu ia ke tau fakaʻulungaangaʻi tautolu. Ē? Ko ia. ʻIkai ke tau ako, ke maama hotau ʻatamai, ʻikai ke tau ʻai e lotu, ke tau mahuʻingaʻia ʻi hono ngaahi fatongia fakamōlale kia tautolu. Tau toki omi, hanga he mītia fakasōsiale ʻo tesi mai hotau ngataʻanga. Mo e meʻa pē ʻoku tau nofo ai. Ē? Ko e fie lau hono tali he tuʻi ia e lao ko eni ki he tauʻatāina e lea mītia fakasōsiale ko e fulikivanu palakū fakapāpeliani ʻetau meʻa ʻoku fai. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau sio ki he meʻa fakalotu ʻoku tokoni ki heʻetau moʻui fakamōlale. Ē? Ko ia. Ko ʻetau sio lelei ke mahino ʻa e ʻū fakakaukau ʻo e ʻū tōʻonga moʻui mo e ʻū meʻa ʻoku tau muimui ki ai. Ka kuo pau ke tau ako, ʻe pau ke tau ako ke tau mavahe hake mei he foʻi. Hangē ko e talanoa ko ē ʻa Palōfesa Futa heni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa heni kae tuku pē muʻa ke u talanoa atu. Ko ia. Pehē ko ē Palōfesa Futa heni. Kapau naʻa te haʻu he 60 ki mui ni ʻoku ʻikai ke te toe feinga ke te ʻiloʻi ʻa ʻAositelēlia pea te ako, pea te feinga atu ke te hū atu mei heʻetau ʻū meʻa ʻoku fai ʻe niʻihi ke feinga ke te ako ʻi tuʻa. Te ke nofo pē ʻo ʻatamai fakatau 60 pē ʻo aʻu ki he ʻaho. Te ke fakakaukau, te ke sio pē ki he ʻū meʻa 60 pē, ko e 60 pē, taʻu pē naʻa te tuʻuta ai. Ko ia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kae tuku mai ke tau talanoa. Ko ia. Ē? Ko e ʻuhinga ko e fehuʻi, mahuʻinga e fehuʻi kiate au. ʻA ia ko e tānaki mahuʻinga ia. Kuo pau. Kapau naʻe haʻu e tangataʻeiki, tau fakaʻapaʻapa ki ai ʻo Leipa. Fufū pateta. Ko ia. Toe ʻalu hake tautolu ʻo fufū pateta. Toe ʻalu hake mo ʻetau fānau ʻo fufū pateta. Tau femoʻuekina pē he fai e ʻū meʻa ke tau nofo pē he fufū pateta. Pea ʻoku saiʻia pē tautolu ia ai. Ē? Ko ia. Ka ko ʻeku talanoa ki he fehuʻi mahuʻinga ko eni. Tuku pē ke fufū pateta ʻetau tangataʻeiki pea naʻa tau fakaʻapaʻapa. Ko e ngata ia ʻene ako ʻaʻana pea naʻa tau moʻui mei ai. Ko ia. ʻOua te fufū pateta ē, fufū pateta e foha mo e faʻē mo ʻene, te haʻu mo ʻene fānau, mo e mokopuna fā, mo e kei fufū pateta. Ē? Ko ia. ʻOku sai ʻaupito pē fufū pateta ia, kae ngata ai pē hotau ʻatamai ʻi he fufū pateta. Ko ia ʻa e foʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Futa ko e te sio pē ʻi he foʻi loto ʻo e pula, ʻo e foʻi pula, perception balloon. Pea naʻa ku hanga ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko ia ki heʻeku. Naʻa ku hanga ʻo study migrants, Tongan migrants, mo Pacific migrants ki hoku master. Ko ia. Pea naʻa ku ngāueʻaki e foʻi lea ko ē naʻe fokotuʻu mai ʻe Futa kiate au ke u siofi ange ʻa e perception balloon. Ko e sio pē ʻa e Tonga ia ʻi loto he loto pula ʻoku teʻeki ai ke lava ia ʻo sio ki tuʻa. Ē? ʻA ia, ko e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku hoko he ʻikai ke tau feinga, ke tau fakalaka. Ko ʻetau lag. Ē? Ko e lag, LAG, ko ʻetau tōmui, fai atu e meʻa ia he maile 10 ka tau pehē pē foki tautolu tau ʻalu fakataha ka ko e anga pē ia tau ata. Ko ʻetau lag behind. Ko ia. Social psychological lag. Ko e foʻi tau lag fakasōsiale, tau lag fakaʻatamai. Foʻi lea naʻa ku hanga ʻo develop ʻi heʻeku thesis master. Social psychological lag. Pe ko e lack, LACK. Ko ʻetau tōnounou ʻikai ke tau lava. Tōmui ē, tōnounou ē. Ko ia. Lack, mo e lag. Mahalo ʻe fakaangaʻi mai au ia ha niʻihi ka ko e talanoa atu pē au ia mei he tānaki mai. Fakaʻuhinga fakaako ka ko e fakafoki atu tō. Ko ia, mālō ʻaupito e Palōfesa, mahalo ko e fehuʻi eni ʻatu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻa e konga ko eni, ko e ʻuhinga pea ta toki sio leva ke ta fakamāʻopoʻopo. Ko e fehuʻi eni ʻa e tokotaha ko Tonga Monūʻia. ʻA ia ʻoku ne fehuʻi mai fehuʻi ko eni, ʻeke, kātaki muʻa ʻeke ki he Palōfesa, ko e hā haʻane lau ki he research ʻa Tēvita Fale ki he hisitōlia ʻo Tonga, pea mo ʻene lisi e haʻa tuʻi ʻe 54 ʻa Tonga, ʻa ia kuo ne ʻosi fakamoʻoniʻi honau ngaahi faʻitoka. Ko e fehuʻi ia kuo ʻomai he taha ko eni. Mālō ʻaupito. Ko Tēvita Fale, Ko ia. ʻoku kau ki he Loʻau, pea naʻe faʻa ʻalu ange ki he Loʻau, lahi e ngaahi meʻa naʻa ne fehuʻi mai kiate au, pea u tokoni ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke u tui tatau au mo e ʻū meʻa lahi, pea naʻa ku talanoa hangatonu pē kia Tēvita Fale. Ko ia. Sai, tau ʻuluaki ʻai e foʻi talanoa ko eni. Fakaʻapaʻapa atu kia Tonga Monūʻia, ka ʻoku sai pē ke u tali. ʻOku ou fakaʻapaʻapa au kia Tēvita Fale ki he foʻi laumālie ʻene feinga ke fakatotolo ki heʻetau ʻū meʻa. Ko ia. Ē, fakaʻapaʻapa ki ai, ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fai eni he taʻu ʻe fiha. Fakatotolo ki he vavā, ki heʻetau ʻotu kaveinga, fakatotolo ki heʻetau hisitōlia, fakatotolo ki he hā, fakaʻuenu. Naʻa ku sio hifo au he lisi ko ia, ʻa e lisi naʻe feʻaveʻaki holo ʻi he mītia fakasōsiale ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ki he Haʻa Tuʻi, ē? Ko ia. ʻA e hokohoko mo e fakafiefika e ʻū Haʻa Tuʻi. Sai, ko e meʻa fika ʻuluaki, ko e fakatotolo fuoloa ʻa Tēvita, pea ngaahi taʻu ʻa Tēvita ia, mahalo kuo 70 tupu ʻa Tēvita ia, kuo kei 50 tupu, 56 eni ia ʻoku, ē? Ko ia. Fakatotolo talu ʻeku kei siʻi haku fanongo he tangata ko eni ko Tēvita Fale, ko e meʻa pē naʻa ku manatuʻi, ko e tangata ʻoku fakatotolo ki he ʻotu kaveinga mo e vavā. Ē? Ko ia. ʻO hangē leva ia heʻeku kei ako high school, ʻo aʻu ki ʻApifoʻou ki ʻIsa, mei ʻApifoʻou ki ʻAtenisi. ʻO ʻalu atu ko e kiʻi tohi ai ʻa Tēvita Fale meʻa ki he vavā loa. Ē? Ko ia. Ka ko e kamata kātoa e ngāue ko eni ʻa Tēvita Fale, naʻe ʻikai ke tali ia ʻe ha kau ako. Ē? Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ako ia ʻi Tonga, ʻi he kau ako Tonga, ʻi he ʻū tafaʻaki kātoa ko eni naʻe fakatotolo ʻa Tēvita Fale, pea mo e kau pālangi, te nau tali. Ē? Ka fakakaukau ʻa Tēvita Fale. Ko ia. Pea mahino pē kiate au he taimi ko ia, pea lelei ke u ngāueʻaki, lelei ke mau ngāueʻaki mautolu ia ha fakakaukau ʻa Tēvita Fale ʻi heʻemau ʻū fakatotolo ki heʻemau master mo ʻemau toketā. Ko ia. Ē? Pea ʻoku teʻeki ke u sio hifo au ia ha ʻū fakatotolo ʻo master mo toketā ʻo ngāueʻaki ha taha ʻa Tēvita Fale. Ē? Ka ko ʻeku talanoa pē atu ki he meʻa kuo hoko ko eni ʻi he hisitōlia ʻo e fakatotolo ʻa Tēvita Fale. Pea ko Tēvita Fale ʻoku Loʻau, ngāue lahi pea ʻoku faʻa ʻalu ko e taʻu kuo ʻosi foki naʻa ku fihi ai he Kōviti, tau atu. ʻAlu ʻa Tēvita Fale, ʻalu ange mau pē ʻo mau faikava, mau talanoa. Ko ia. Ka ko e ngāue ʻa Tēvita Fale, ʻoku fai pē ʻene ngāue, fai ʻene pulusi ʻa ʻene website, ē? Ko ia. Pea ko Palōfesa Tēvita Kaʻili, ʻoku ne faʻa toʻo mai e ʻū meʻa ko ē ʻa Tēvita Fale, ē? Ko ia. Pea ko e mo e ʻū fakakaukau. Ko e ʻū ngāue kātoa ʻa Tēvita Fale, ʻosi siofi kātoa ʻe au ʻo ʻosi. Mo hono fokotuʻutuʻu ʻene tuʻu ʻi Tonga. He naʻe ʻalu ange ʻa Tēvita Fale ʻo mau ʻi he Loʻau, pea kumi tokoni mai ko e hā haʻaku lau ki heʻene ngāue. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fai kia Tēvita Fale ʻi heʻemau feohi ko ia ʻo aʻu mai ki he taʻu atu pea u toki haʻu fihia. Ko ʻeku fakalotolahi pē kia Tēvita Fale, ko e ʻuhinga ko e laumālie ʻoku ne fai ʻaki ʻene fakatotolo. Ē? Ko ia. Sio mai Tēvita Fale ki hoku ʻapi ki he senitā Loʻau ʻo folahi kātoa ai e fuʻu konga lahi ko eni ʻene ngāue, ke u sio ki ai pe ko e hā haʻaku lau ki ai. ʻOku ʻikai ke u hanga au ia ʻo tukulaloʻi ha ngāue ʻa Tēvita Fale. Pe te u pehē atu ʻoku hala ai kia Tēvita Fale kae tonu ē. Mahuʻingaʻia pē au ia ʻe Tonga Monūʻia ʻi he laumālie ʻo e tangata ko eni he taʻu ʻe fiha ʻi heʻene fakatotolo. ʻIkai ke tui ʻa Tēvita Fale ki he ʻū meʻa lahi naʻe tohi ʻe he kau misinale Katolika pe ki he kau misinale Uēsiliana. ʻIkai ke tui ʻa Tēvita Fale ki he ʻū fakatotolo kātoa kuo fai mai he haʻu ʻi he taʻu. ʻOku tuʻu pē Tēvita Fale ia ʻene ʻū meʻa. ʻOku ou fakaʻapaʻapa pē au ki ai. Ko e meʻa ko ē ke u tala atu ko ē, pe ko fē ʻa e meʻa moʻoni, mo loi pe hala mo tonu ʻi he ngāue ʻa Tēvita Fale. He ʻikai ke u tala atu ia ʻe au, ʻoku ou talanoa pē au kia Tēvita Fale ʻa e ʻū meʻa ʻoku ou fie vahevahe. Ko e meʻa ʻe fakamaauʻi pē he hisitōlia he ʻū malaʻe ako, pe ʻoku moʻoni pe ʻoku loi, ka ʻoku ʻikai ke fatongia ia ʻoku he ʻoku ʻi ai e kau ako kehekehe mo e kau fakatotolo kehekehe te nau. Ko kinautolu ʻoku nau tui ki he ʻū fakakaukau ʻa Tēvita Fale, fakaʻofoʻofa. Ē? Ka ʻo kapau ʻe haʻu ha taha mo ha fakakaukau ʻa Tēvita Fale kiate au mo e Loʻau, te u ʻoatu au ia ʻe tali hangatonu ki he ʻū fakakaukau ko ia ʻi he tafaʻaki fakaako. ʻOku ou fakaʻapaʻapa au kia Tēvita Fale ʻi he fehuʻi mai ko eni. Fehuʻi fakapatonu mai foki ko ē Tonga Monūʻia ki he lisi ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi. Ē? Ko ia. Ko e lisi ko ē ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga, lisi ko ē ʻo e Haʻa Tuʻi Takalaua, lisi ko ē ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Naʻe kehekehe pē ʻū haʻa mo e ʻū haʻa tuʻi ʻe Tonga monūʻia ʻenau tui mo ʻenau tala ki he ʻū hokohoko ko ia. ʻE ʻikai ke tatau ha foʻi, ke pehē ʻoku tui kātoa ki hē, pea tui kātoa ki hē, pea tui kātoa ki hē, ʻikai. Sai, naʻe kehekehe, ka naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe tui fakataha ki ai ʻi he fakamāʻopoʻopo fai ki he fuʻu ngāue lahi ʻa e kau misinale ʻo Katolika mo e kau misinale ʻo e Uēsiliana, pea mo e houʻeiki mo e haʻa tuʻi naʻe kei laumālie ʻo aʻu mai ki he kamataʻanga ʻo e senituli kuo ʻosi. Ko e ʻū lisi ko ē kuo tau aʻu ki ai he ʻaho ni. ʻA eni ʻoku tala mai ʻe Tēvita Fale ia ʻoku hala. Te fokotuʻu mai ʻe ia. He ʻoku fakaʻikaiʻi ʻe Tēvita Fale e taimi naʻe kamata ai e Tuʻi Tonga, taimi naʻe kamata ai e taʻu. Ē? Kamata ai e Tuʻi Kanokupolu, fakaʻikaiʻi ʻe ia. ʻOku ou fakaʻikaiʻi ʻe au ia pehē naʻe kamata e Tuʻi Tonga ʻi he 950. Ko hai ia, ko e foʻi fakalea ko ia ʻe Tonga mo Tonga monūʻia, ʻoku ke ʻilo pe ko hai naʻa ne ʻai. Naʻe kamata e Tuʻi Tonga ʻi he 950. Mahalo ko e ʻai pē ia ko e foʻi ʻuluaki ʻasi foki ko e ʻasi ʻi he tohi ʻa Konisitūtone ʻa Faifekau Toketā Sione Lātūkefu. Ka ko e fakafuofua ia. Naʻe teʻeki ke ʻilo ha taha ia ki he foʻi taʻu 950 naʻe kamata ai e Tuʻi Tonga. Teʻeki ke lava fakamoʻoni. Ko e lī pē ia ka kuo ngāueʻaki, ko e fanongo atu ʻaku ia ki he lea hake matāpule, ko e taʻu 950. Taʻu 950. He ko e fakafuofua fakaako ʻe Tonga monūʻia ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau ʻilo kapau ha foʻi meʻa pea tau lī e foʻi taʻu ʻe 1000. Kae tō ʻi loto ʻetau foʻi fakamahamahalo, ʻa ʻetau foʻi hunch, ʻa ʻetau foʻi guess, pe ko ʻetau premise. Pea ko e taimi ko ē te u hanga vete pehē atu ai, toe palopalema leva e ngāue ia ko ē ʻa Tēvita Fale ai. ʻAki e ʻū meʻafua te u hanga vete atu ʻaki e ʻū meʻa. Ka ko ʻeku fakafoki atu, heʻikai ke haʻu ʻa Tēvita Fale ko e foʻi tokotaha pē. ʻOsi e fuʻu ngāue lahi ʻa e houʻeiki lahi naʻa nau ngāueʻi ke ʻomai e foʻi lisi ko e fua e lisi ʻa e Katolika mo e lisi ʻa e Uēsiliana, mo e lisi ʻa e ngaahi haʻa houʻeiki, naʻe faifai ʻenau ngāue ʻi he fuʻu mei taʻu ʻe 100 ke ʻomi e ngaahi lisi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki. Heʻikai ke haʻu ha tokotaha ia ʻo tala mai ko e hala kātoa. He te tau toe foki pē ʻo toe ngāue fakakātoa ki he ʻū lisi. ʻOku tauʻatāina pē he tangata ia ke ne haʻu ʻo tala mai ʻoku hala kātoa ai ko e lisi ia ʻaʻana. Te u toe ʻalu atu pē mo haku lisi ʻo tuku atu. Ka kuo pau ke fou mai hono sivi fakasaienisi, fakafilosofia, fakahisitōlia, fakalosika, fakaevavanga ʻa e foʻi ngāue ko ia ka tau toki aofangatuku pe ʻoku pehē, what is the case, pe ʻoku hoko, pe naʻe hoko pehē, was the case, or what is the case, or is the case, or not. Ē? Pea ko e meʻa lahi ia, ʻoku ʻikai ke haʻu pē ha taha ʻo talanoa mai mo ʻene taukei mo ʻū toʻotoʻo mai e ʻū meʻa ke ʻomai, ʻikai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻa koe ia. ʻE ke ʻomi kātoa ʻe koe hoʻo fakakaukau ki hē te mau sivi ʻe mautolu ʻi ha foʻi taʻu ʻe fiha. ʻO sivi ʻaki e ʻatamai e kakai kehekehe ʻi he malaʻe ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia. Fakafetaʻi ngāue ʻa Tēvita Fale pea ne ʻomai ʻe ia e lisi. Ko ia ʻoku femuimui ki he lisi ko ia, ʻa ia ngāue. Ka ʻoku ou fakatauange Palōfesa Tēvita Kaʻili, ʻoku ne faʻa toʻo e ʻū fakakaukau ko ia ngāueʻaki ka kuo pau, ko e kau ako, he ʻoku ou faʻa fakatokanga ki ai, ʻo hono ngāueʻaki ʻa e ʻū fakakaukau ko ia ʻa Tēvita Fale. ʻOku fiemaʻu ke sivi ke masivi, ka tau toki ngāueʻaki ha ʻū fakakaukau pē. Ka ʻoku ou fakafoki atu Tonga. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui mahalo ko e kiʻi foʻi fehuʻi fakaʻosi pē eni pea lava ai pē ʻeta taimi. Ko e kiʻi foʻi fehuʻi ko eni ʻoku lōloa ka te u feinga pē ke u ʻoatu pē he mahino taha. Ko e ngaahi ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahino pē eni. ʻIa ko e fehuʻi eni ʻa Kamupeli Vaʻanuku ʻi he tohi tangi ko eni ʻamanaki ke fai, ʻa eni ko ē ʻoku ke fakahoko ki he tuʻi, fekauʻaki mo hono fili ko e palēmia. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ʻoku mou pehē, ko e maama mo e lelei eni ʻoku mou maʻu mei he ako lelei, ke mou hanga ʻo fakafisingaʻi mo manukiʻi ʻaki e finangalo lelei e Tuʻi Nima, ke fakatauʻatāinaʻi hono kakai mei he puleʻanga ʻoku nau pōpula ai e kakai, kae toe fakafoki pē kakai ia ke nau moʻui pōpula mo masivesiva ange. ʻA ia ko e fakahoa eni ki he tohi tangi ko eni ʻoku ʻai ke fai, Palōfesa. Ko e tui ko e fehuʻi fakaʻosi pē ia, ʻe kāinga, kapau pē ʻoku toe hoko atu hoʻomou ngaahi fehuʻi pea ʻomai pē, kae toki fakahoko atu he polokalama hoko, ko e ʻuhinga ko e mataimi, ko e ʻosi pē fehuʻi ko eni pea ʻe te wrap pē polokalama. Ko e fehuʻi eni ʻoku ou pāhia au ia hono tali Ko ia. ʻe Tonga ʻi heʻeta polokalama. Ko ia. Mahalo pē ko e toki lava mai eni. Tali ʻi he polokalama ko eni, tali ʻi Tonga he 88.1. Uike meimei māhina ʻe taha mau lele mai ʻi he tohi tangi. Tali ki he Keleʻa Voice tuʻo ua hono fakaʻekeʻeke au ai. Ka ko hai ko e tokotaha ko eni, Ko Kamipeli, Kamipeli Vanuku. Kamipeli, ʻio. ʻE Kamipeli, te u tali pē hoʻo fehuʻi ko ē ngā he ko fakaʻamu pē naʻe, ko pehē pē mahalo naʻe teʻeki ai ke ke fanongo. Pe te ke meʻa mai ki he ʻū tali ko eni kuo ʻosi fai pē ki he fehuʻi tatau. Ka te u tali pē. Ka tuku kehe kapau kuo ke ʻosi ʻilo e tali, pe naʻa ke ʻosi mamata, pe te ke meʻa mai ki heʻeku tali kimuʻa ka ke toe fehuʻi mai pē. Pea ko e moʻoni leva tangata ko ē ko e filōsefa ko ē ko Voltaire mei Falanisē. ʻOku ʻikai tokanga ia ki he tangata ʻoku ne fai e tali. Ko e lau ia ʻa Voltaire. Tangata ni naʻe talanoa lahi ki he freedom, ko e freedom of speech, ko e māsā ia ʻo e freedom of speech ʻi he kau filōsefa. Ko ia. ʻI onopooni. Naʻa ne pehē, mahuʻinga ange kiate au ke u sio ki he fehuʻi. He te u ʻilo ai e tangata ko ia, mo hono ʻatamai, mo hono ʻulungaanga, mo e meʻa kotoa pē, ʻi he founga mo e anga ʻene fehuʻi. Ko ia. ʻIkai ke tokanga au ki he tama ʻoku tali, ko e tama ʻoku fehuʻi. ʻOku ou fakatauange pē, ʻoku ʻikai, ʻoku ke hao mei he lau ko ē. Pea ko e talanoa fakafuta ko e pehē atu ʻa e fehuʻi, Futa, ko hai faʻē ʻa Sīsū? Pehē atu ʻa Futa, ko ʻAna. Pehē atu e tama fehuʻi, ʻoku hala. Ē? ʻOku hala Futa. Pehē atu ʻa Futa, ko ʻAna. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e faʻē ʻa Sīsū, ko ʻAna. Pehē atu leva Futa, sai, ko hai? He ko ʻeku maʻu ko ʻAna. Talamai ʻe he tama fehuʻi, ko Mele. Ko e hā e meʻa ʻoku toe fehuʻi mai? Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku toe fehuʻi ai, ʻoku ne ʻilo ko e faʻē ʻa Sīsū, ʻikai ke toe ha taha te ne ʻilo ko e faʻē ʻa Sīsū ko Mele ka te toe fehuʻi. Ē? Ko ia. Kae kehe e tangata fehuʻi, te u tali pē hoʻo fehuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe moʻoni ʻa Voltaire ʻi hoʻo fehuʻi pe ko Futa ka te u tali. He ʻoku teʻeki ai ʻi ai ha fehuʻi te u taʻetali, ko ʻeku feinga pē ke tali. Ko e fatongia ia ʻa e polokalama ko eni, mo e polokalama ʻa Loʻau. Ko e tonu ia, mo e moʻoni ia, ko e meʻa eni ke fakamaauʻi, ko e fakamaauʻi ia ʻe houʻeiki meʻa mai. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e meʻa ʻe taha fehuʻi ʻa e ngaahi poini, ʻa ia pe ko ʻemau manuki, pe ko ʻemau siolalo. Sio ki he ʻū lea ʻoku ʻomai, ē? Ko ia. ʻOku ke hanga ʻo fakamaauʻi fakamōlale ʻa e foʻi tangi ʻa Lord Lasikepea mo Lord Tangi. ʻAki pē ʻa e anga e ʻū lea ʻoku ke ngāue mai he fehuʻi. Ka te u feinga ke kiʻi tatala atu ia ki heʻetau vakai ki ai. ʻOku ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo ʻomai e ʻū lea ʻo maumauʻi ʻaki hoʻo foʻi fehuʻi. ʻOku ʻikai ke ke fehuʻi koe he issue, he poini, ka ʻoku ke ʻomai e ʻū fakamaau fakamōlale, fakamaau fakapolitikale, ʻo hilifakia mai, ko e manuki, ko e foʻi lea ia ʻoku ke tuku mai, ko e siolalo. Ē? Ko ia. Ko e taʻetokaʻi ʻa e fokotuʻutuʻu mo e finangalo ʻo Tupouniua. Sio? ʻOsi maumau e fehuʻi ʻa tokoua. Ko e fehuʻi, ko e ouau tauʻatāina ia, heʻikai ke ke ʻomi ai hoʻo fakamaau. Fihia lahi ai kau faiongoongo tokolahi ʻi māmani, ʻo aʻu ki Tonga. Ko e fehuʻi taʻeʻilo ʻoku ʻikai ke te ʻai ai haʻate fakamaau fakamōlale, fakalotu, hā. Ko e fehuʻi, ko e fehuʻi, ʻoku te ʻoatu e foʻi fehuʻi haohaoa ʻi he ʻuhinga. Ka ʻoku ke ʻosi hanga ʻe koe ia tala mai hoʻo fakamaau, pe ʻikai ke fakataʻa atu ai tali. Ē? ʻOsi fakamaau fakamōlale ko e au fakalotu, fakamaau fakapolitikale. Kapau naʻa ke fehuʻi mai pē, ʻo pehē mai, Lafitani, ko e hā e meʻa ʻoku mou poupouʻi ai ʻa e foʻi tohi tangi ke fakafoki e mafai ke fili ʻe he tuʻi? Sio? Sio foʻi sētesi. Ko e hā e meʻa ʻoku mou poupouʻi ai ʻa Lord Lasike mo Lord Tangi ʻi heʻena fokotuʻu mo e fofoʻanga ke fakafoki? Ko e sētesi ʻo e fehuʻi ʻoku mahuʻinga mo e foʻi lea kotoa pē te ke ʻai ke ʻoua ʻe ʻasi mai ho loto mo ho ʻatamai filifilimānako, pe ko ho ʻatamai ʻosi fakamaau. Very judgmental. ʻOku ke ʻosi fakamaauʻi mai koe ā. Kapau naʻe ʻomi ho fehuʻi ʻo ko e hā ʻa e ʻuhinga, why, ʻoku mou poupou ai ke fakafoki e mafai ki he tuʻi? Tala mai. Pea ʻosi lopapa mai koe ā. Pea ko ia, tau foki kia Vōtea pea mo Palōfesa Futa Helu. Heʻikai ke u tali atu ʻa hoʻo fehuʻi. Ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito e Palōfesa. ʻOku ou tui mahalo ko e lava ia ʻeta taimi ki he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e fuʻu fehuʻi lahi faufaua eni kuo ta lava ʻo tali he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga naʻe ʻuhinga pē foki ia ke foki mai ʻeta meʻa ke ʻatu pē ha kiʻi fehuʻi pea ka ta foki atu ke hoko ʻeta polokalama, pea ta kiʻi mou nofo holo ʻū fehuʻi ʻo ʻosi pē ʻeta taimi. ʻOku kole atu Tonga, ko ia. Kātaki. Ki he tokotaha ko ē naʻe fehuʻi, ʻalu ʻo sio ki heʻeta ʻū polokalama kimuʻa mo ʻema polokalama mo e 88.1 he kuo ʻosi lahi pē tali. Ko ia. Ē? Ko ia, kau fakafoki. Kau fakafoki ʻaupito pē, tau afe nautolu ki he ʻū fehuʻi. Ko ia. Ē? Mahalo ko ʻene lava pē ʻeta polokalama e Palōfesa, kiʻi fakamāopoopo mai pē ha toe meʻa ke fakaʻosi ʻeku ngalo, pea ta feʻunga leva ʻeta polokalama, ta toki hoko atu ʻi he Mōnite uike kahaʻu. Fakamālō lahi atu Tonga, fakamālō kiate kimoutolu mou meʻa mai, fakamālō ki he fehuʻi. ʻOku ou fakatauange pē ʻi heʻeku lave ko e toki foʻi fuofua fehuʻi eni kuo fai mai kiate au, ʻoku ʻikai ke u tali. ʻOku ou tali, ka ʻoku ʻikai ke u ʻoatu ʻa e tali ki he meʻa ʻoku ʻuhinga. ʻOku ou ʻoatu ʻeku ʻuhinga ko ē ki he ʻikai ke u tali. Pea ngata. Ē? Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te tau feakoʻaki ai. Ko e anga ko e meʻa ko e fehuʻi, ʻoku lele ai ʻemau ʻū koosi, ʻamautolu ia ʻi he Loʻau hono akoʻi ʻa e tangata mo e fefine ke fehuʻi ʻi he meʻa ko e fehuʻi. Ē? Pea ʻoku ou tui pē ko e fuofua taimi ko eni ke ʻoatu e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u tali ai e fehuʻi ko eni. Ko e fuofua taimi kiate au ke ʻoatu he ʻū mahuʻinga. ʻOmai hoʻo ʻuhinga, lea mai he poini, fehuʻi mai he ʻuhinga ʻi he poini, ʻoua te ke ʻoho fakasino mai. Ko e lea ki ai ʻa e kau Loma. Talanoa he poini mo e ʻuhinga, ʻoua te ke ʻohofi e sino. Ē? ʻOua te ke ʻohofi e sino. He ko e taimi pē, ko e ngaahi fehuʻi fefeka kuo ʻosi fai mai kiate au ki heʻeku moʻui. Ka ʻoku teʻeki ke ʻomai ha fehuʻi mahalo kapau tonu ʻeku maʻu ke ʻuluaki ʻohofi mai au, pea toki hū mai e fehuʻi. Hangē ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he tokotaha. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa kiate koe, tau feakoʻaki. Pea ko e taimi ko ē te ke haʻu ai koe, ʻikai ke ke haʻu he hala, te u tala atu ia ʻe au. Kapau te ke ʻita ai, pe ko e hā, ka ko e tau feakoʻaki. Ē, ka ʻoku ou fakamālō pē ʻe Tonga, ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu naʻe fehuʻi, ʻa e tokotaha ko eni naʻe fehuʻi mai. Toe haʻu pē koe ʻo fehuʻi mai kiate au, ka ke fehuʻi mai he ʻuhinga. ʻOua te ke ʻoho fakasino. Ē? Mālō Tonga. Mālō ʻaupito e Palōfesa. Pea ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia ki he hoʻatā ni, fakamālō atu he ngaahi fakamatala ko ia mo e fakakaukau kuo lava ke ta talanoa ki ai he hoʻatā ni. Ka ta māvae ai he hoʻatā ni, ka ta toki felōngoaki pē he ta taimi polokalama tatau pē he Mōnite uike kahaʻu. ʻOfa atu Palōfesa, ē? ʻOfa atu Tonga. Ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō. Fakamālō lahi atu e kāinga. Ko e ʻuhinga ko e lava ʻetau polokalama ko e ʻaho ni, fakamālō lahi atu he ngaahi fehuʻi kuo mou ʻomai, pea pehē foki ki hoʻomou kau mai ʻi he polokalama, pea mo hono share ko ē ʻetau polokalama. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu pea ʻaonga e ngaahi polokalama ko eni kuo ʻoatu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha kotoa pē ʻoku mou tokoni mai ʻi hono sponsor e ngaahi polokalama ko ia kuo fakahoko atu pē mei heni. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava ʻo tokoni ʻi hono sponsor hoʻomou ngaahi polokalama ke fakahoko atu pē mei heni, ke lava ke tau ʻinasi ai pea mo e community Tonga kotoa pē. Ko e ngaahi fehuʻi ko ia, ʻoku ou kole atu pē ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku toenga ʻi he polokalama, ʻikai ke lava ke ma talanoa atu ki ai he ʻaho ni, kātaki fakamolemole, te u toki feinga ke fakamāʻopoʻopo, ke toki fehuʻi ia ʻi he polokalama ko e uike kahaʻu, pea ke lava ke tau hoko atu ʻa ʻetau talanoa ko ē he konisitūtone. Mālō ʻaupito, ko e polokalama hoko pē, ʻe malava ke hoko atu ki ai ʻetau ngaahi polokalama, ko e polokalama ko ia he pongipongi, Pulelulu, ʻa ia ʻi he taimi 10 pongipongi, ʻe ʻoatu ai e polokalama ko ia, Fatu Fonua Foʻou, pea mo Piveni Piukala, ʻi he 10 ko e taimi ʻa Nuʻusila ni, pongipongi Pulelulu e uike ni. ʻI he houa efiafi, taimi 4 efiafi, ko e polokalama ia, ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi, ʻa ia ʻoku ʻoatu ia ʻi he taimi hoko ʻa e 4 efiafi, ʻi he efiafi Pulelulu taimi ʻa Nuʻusila ni. Ko e Tuʻapulelulu leva, ʻe ʻoatu ʻi he taimi hoko ʻa e 4, taimi ko ē ʻa Nuʻusila ni, ʻe ʻoatu ai ʻa e polokalama Talanoa Ako mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huakau, pea ʻi he 7 efiafi leva, 6 efiafi ʻo e Tuʻapulelulu, ʻe ʻoatu ai ʻa e polokalama ko ia, Langa Fonua, ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Ko e kotoa ʻetau ngaahi polokalama, toe atu ke tau fononga ia ʻi he uike ni. Fakatauange pē ke mou maʻu ha ʻaho toenga ʻo e ʻaho lelei he toenga e ʻaho ni, pea pehē foki ki ʻapongipongi na. Mālō ʻaupito, kae ʻoatu muʻa e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni, ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau tokoni mai ki heʻetau polokalama. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapi siasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe step, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e langilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. DJ Bloody Funk Remix. Sick with it. Crew. I remember the day I called Mama on the telephone. I told her, "Mama, I'm getting married." I could hear her voice on the other side of the telephone. She was smiling, and she asked me a question that I proudly answered. She said, "Son, did you take time to know her?" I told her, "Mama, she's the best." But today it hurts me so to call back to Mama and say, "Mama, I'm getting divorced. Oh, I'm getting divorced." This choice I made didn't work out the way I thought it would. This choice of mine, oh, it hurts me so. This choice I made didn't work out the way I thought it would. This choice of mine, oh, Mama said to me, "It's not easy to understand this, son, but I hope you make it. You'll be happy again. It's not easy to understand." G Flash.